Salut les amis, début de la vidéo, c'est le vendredi matin, voilà, donc ce matin c'est assez chill, je me suis réveillé toujours tôt, mais j'ai un peu traîné au lit exprès pour retarder un peu le petit déjeuner, et j'ai pas pris ma caméra, je vous avais prévenu hein, qu'aujourd'hui je reste un peu plus tranquille, et première chose très importante, parce que j'ai regardé les résultats à l'instant, il y avait les pro femmes qui étaient en train de passer là, ce matin, et Apolline a fait son PR, Apolline. C'est la personne avec qui j'ai fait. La personne, elle va dire, ah, tu m'as appelé la personne sur YouTube. La personne avec qui j'ai fait le double mixte à Berlin. On a fait 52-34, pas mal d'erreurs. Mais on était content, on était surpris de notre résultat. Et du coup, voilà, on a prévu de faire pas mal de double mixte l'an prochain ensemble. Et moi, elle m'avait impressionné de fou. Et honnêtement, je lui ai dit d'ailleurs, mais je pense qu'elle a un plus gros niveau que le temps qu'elle avait. C'est-à-dire que son record, je crois que c'était 1h04 quelque chose. Et quand j'ai fait le double mix avec elle, je me suis dit, c'est impossible qu'elle fasse que 1h04, parce qu'elle a un gros niveau, quoi. Et puis, voilà, elle a fait son PR, 1h03 20 quelque chose, si je dis pas de bêtises. Et je vais vous ressortir ça en direct, parce que, bam, j'ai la page. Alors, du coup, Apolline, elle a fait 1h03 24. Voilà, j'avais raison sur le 20. Et donc, félicitations à elle. Allez lui envoyer de la force sur Instagram, où vous la trouverez. C'est une fille qui a la tête sur les épaules, qui a des bons objectifs, qui bosse aussi dans la vie de tous les jours. Et du coup, ça fait plaisir. Et j'ai hâte qu'on fasse des double mix ensemble. Et je crois qu'elle enchaîne avec une grosse chance de victoire dans leur catégorie d'âge en double pro-femmes. Donc elles ont un gros binôme et donc allez leur donner de la force parce que je crois qu'elles passent samedi. Et, euh, et donc voilà. Donc aujourd'hui, pour revenir à nos moutons, euh, c'est l'heure de la course. Là, ce matin, du coup, je bosse un petit peu. Voilà, j'en profite. Je vais essayer de couper l'ordi un peu après, mais du coup, j'en profite pour bosser un petit peu. Voilà, c'est rien de fou, hein, je fais des programmes. Ouais, j'aime bien programmer. Franchement, en vrai, je me plains pas, j'aime bien programmer. Et donc là, pour tout vous dire, je suis en train de programmer une séance de VO de Max VMA, euh, bike, euro, ski erg pour la prog Wicerox. Et du coup, j'aime bien. C'est des choses que je programme. Moi, je suis à l'ancienne, hein, je suis papier, stylo, tableau et ensuite tableur. Et après, pour quantifier les allures, etc., je fonctionne avec des tableurs. C'est mon côté maths. Et j'aime bien tout quantifier, tout savoir et tout. Donc, c'est important. C'est important. Et même pour quantifier les volumes, c'est un peu, c'est pas le même principe, mais c'est un peu comme Training Peaks, quoi, où ça permet d'avoir pas mal de data. Moi, j'aime bien avoir des data sur ce que je programme. Et pour pouvoir un peu bien gérer les surcharges que j'essaye de créer avec l'enchaînement basse construction, surcharge et aussi deload qui permet de créer la récupération, ça permet de créer les adaptations indispensables à la progression. C'est là que le corps progresse pendant la deload, mais il faut avoir créé avant une surcharge progressive et structurée au niveau de l'entraînement. Donc voilà, je suis un peu fatigué, j'ai pas trop bien dormi, mais ça veut rien dire. Il y a des fois, ça m'est déjà arrivé, j'ai fait des bonnes courses, des fois j'ai fait des mauvaises courses, des bonnes compétitions ou courses, hein, bon, bref, peu importe. Donc j'essaie de pas, j'ai appris à pas m'en soucier. Et voilà, je vais surtout essayer d'appliquer les conseils que je dis à tout le monde, de pas partir trop vite, dans le sens de pas faire la course d'un autre, de rester sur mon plan, mon exécution, et puis voilà, franchement, c'est que du plaisir. Moi, j'ai le stress, j'ai envie de bien faire. Mais franchement, si je fais un mauvais temps en ayant le donné le max et en ayant fait des erreurs qui vont me servir par la suite, avec lesquelles je vais apprendre, je suis complètement OK avec ça. Ça me pose pas de problème. Donc moi, déjà, je suis déjà content d'être là. Je suis content j'ai hâte de faire la course, quoi. Franchement, j'ai hâte. Et c'est un privilège d'avoir la pression de la compétition, de la course. C'est une phrase bateau, mais c'est super important. Il faut s'en rendre compte, c'est un privilège. Et c'est une chance qu'on a et il faut l'apprécier. Et il faut pas se mettre dans des états. Il faut avoir du stress, c'est important, il faut l'accepter. Il n'y a aucun problème, il faut pas se dramatiser si on en a. Pas dramatiser si on en a et se culpabiliser si on en a. Mais faut pas se mettre trop de pression. Faut pas se voir plus beau qu'on ne l'est. Faut pas se voir moins beau qu'on ne l'est. Faut avoir confiance, mais pas trop. Tout est dans la nuance. Et c'est ce qui manque cruellement de nos jours.
Soit les gens, ils ont trop confiance, soit ils ont pas assez confiance. Soit ils ont trop confiance parce qu'ils ont vu des vidéos sur Internet en disant faut que j'ai confiance, je suis un Américain et tout. J'exagère, hein, mais c'est pas dans notre culture en France d'avoir confiance. Il faut qu'on ait confiance. Moi, je suis d'accord. Je suis d'accord c'est pas dans notre culture. Mais il faut quand même avoir toujours un peu de nuance, deux poids, deux mesures, dans tout ce qu'on fait d'ailleurs. Pas que dans le sport, dans la vie, dans tout. Et c'est dur à faire, hein, je dis ça, mais moi aussi j'ai du mal à le faire, hein. C'est euh, c'est très compliqué, mais il faut garder ça en tête parce que ça permet de savoir. Donc voilà, en tout cas, je suis nuancé pour ma perf et j'ai hâte. Moi, je stresse toujours beaucoup avant le début d'un workout ou de la course. Et une fois qu'il y a le bip, j'ai plus de stress, plus rien. J'ai juste envie de, pas de me faire mal, si, quand même me faire mal. Franchement, si, ouais, si, j'ai quand même envie de faire. En fait, vous allez me prendre pour un fou, mais franchement, j'ai juste envie de me faire mal. Moi, des fois, c'est con, hein, mais même si c'est quelqu'un je suis à côté de quelqu'un, il est en train de souffrir, il reste à côté de moi au niveau du run, je vais avoir envie d'accélérer au run, alors que je suis sûrement plus mal que lui, juste pour lui mettre un coup mental, un coup psychologique. C'est complètement bête, mais c'est pour vous dire, j'adore la compétition, me mesurer. Je trouve que quand on, faut pas faire la course d'un autre, mais il faut se servir des autres pour aller au-delà de ses limites. Ça, moi, j'adore. Franchement, j'adore. Je suis pas le seul à faire ça, hein. Mais c'est c'est aussi un jeu, pas un jeu mental, mais la tête commande le corps, comme je vous l'ai déjà dit. Et au final, des fois, faut lui dire, faut que la tête, elle dise au corps, t'es dans le mal, t'es dans l'inconfort, ça va pas, t'es stress. Tu peux aller encore plus loin dans dans cet inconfort. Et c'est vrai, parce qu'à chaque fois, on s'imagine qu'on est allé le plus loin possible dans l'inconfort, et on découvre, un jour, on y va un peu plus loin, on se dit, ah, finalement, je pouvais aller encore plus loin. Donc, euh, donc voilà, je suis là-dessus, je dis toujours que j'aime me faire mal, mais c'est pas vraiment se faire mal, c'est juste se dépasser et aller au-delà de où est-ce qu'on pensait pouvoir aller. C'est ça ma définition de se faire mal. Et ça, je trouve ce sentiment, il est incroyable quand tu penses que t'es au max. En fait, tu peux aller encore plus loin, tu peux aller plus vite, tu peux faire plus de reps. C'est cool, c'est cool. C'est ce qui anime tout le monde, je pense, au final, hein. Donc voilà, bon, bref, j'ai déjà assez parlé, je vais me reposer. J'ai une petite collation dans 30 minutes. Et, euh, et après, voilà, on va tranquillement se rendre au stade, s'échauffer, pas un gros échauffement. Le premier run sert d'échauffement. Parce que les fusées, ils ont besoin d'échauffement pour le premier run. Mais moi, j'ai pas besoin d'échauffement parce que je vais pas à leur vitesse. Et voilà, on va faire des bonnes stations, des bons runs de récup entre les stations. Et puis, euh, et puis on verra bien. Pour ceux qui se demandent mes stratégies, euh, j'ai qu'un point de repère, c'est à ma sortie des burpees. À ma sortie des burpees, je regarde ma montre, je sais exactement où est-ce qu'il faut que je sois, j'ai un petit repère. Mais ça veut tout et rien dire parce que ça dépend aussi des maps et des rock zones. Mais voilà, je la regarde, c'est le seul moment où je regarde ma montre. Et, euh, et voilà, c'est tout ce que je pouvais vous dire, je pense. Merci pour votre soutien. Je vois que ces vidéos, elles vous plaisent. Nature peinture. Je suis content parce que c'est quelque chose de très simple. Honnêtement, c'est très simple. Et je vous dis pas de bullshit, je vous dis simplement ce qui me passe par la tête. Et j'essaie de vous montrer tout ça de manière sincère. Donc voilà, je trouve que maintenant, je vais pas partir dans une tirade, mais on essaie trop des fois de vouloir ressembler à d'autres personnes et à faire d'autres choses. C'est vrai qu'on sait plus le vrai du faux des fois à droite à gauche. Donc je me dis que ce type de format, ça vous permet vraiment de savoir voilà, comment je suis, comment je vis la chose. Et vous m'aimez pas, c'est pas le but de ces vidéos. S'il y a ne serait-ce qu'un petit moment de ces vidéos qui peut vous aider, qui peut vous aider à performer ou à faire quelque chose, ou à vous pousser à faire quelque chose, au moins ils n'auront pas servi à rien. Allez, à plus tard. Et sûrement, ce que j'allais dire à plus tard, mais il fallait que je fasse une petite transition. Et ben vous savez quoi, je pense que là, directement, maintenant, je vous mets le petit réel qu'on m'aura fait de ma course Aerox, et ensuite je vous parle de cette course. Il n'y a pas de transition, là je suis dans mon lit, je vais courir direct. Bam. You can ask the flowers. I sit for hours, telling all the bluebirds, the bill and coo birds, pretty little baby. I'm so in love with you. You can ask the flowers. I sit for hours,
Bon les amis, je sais pas si vous allez bien m'entendre parce qu'il y a beaucoup de musique. Je viens de me changer, je viens juste de terminer. Comme je disais, parce que du coup j'ai croisé plein de Français que je connaissais pas, qui ont couru, qui ont fait des temps de fou, hein, des 56, 57, 58, du coup que je connaissais pas, des jeunes, des moins jeunes. Franchement, il y a vraiment des bons athlètes en France, allez les soutenir. Je sais qu'on a parlé de Xavier, de Julien, de plein d'autres athlètes, mais il y en a plein, franchement, allez voir dans les leaderboards, il y a des drapeaux français partout, il y a des très bons athlètes, il y en a plein des meilleurs que moi, donc vous focalisez pas que sur moi. Et moi je suis un vieux, maintenant vieux. Non, après il y en a encore qui vont me dire en commentaire, t'es pas vieux, moi je suis plus vieux que toi. Qu'est-ce que je peux dire? Parce que je lui disais, j'ai pas fait une belle perf, une grosse perf, mais j'ai passé un super moment. Franchement, le cadre, regardez, il est quand même incroyable. J'ai pas fait une grosse perf, mais j'ai passé un super moment, je me suis dépassé. Je suis fier de ce que j'ai fait avec ce que j'avais. Voilà, j'ai pas de... La saison a été longue et puis cette saison, il y a un truc que je retiens, c'est que j'ai fait des choses que je me pensais pas capable de faire. Donc ça c'est ce que cette saison m'a apporté d'Irox qui n'était pas prévu. Bah, c'est que du positif parce que elle m'a apporté plein de choses et puis elle m'a permis de me rendre compte que que je pouvais faire des trucs cool en Irox, que je suis intimement convaincu que je peux encore faire bien mieux que 56-29, mon record. Mais voilà, la saison a été longue, là je traîne des blessures, vous savez, je vais pas refaire, mais c'est pas une excuse, attention. Ça, c'est pas une excuse pour mon 58-20 quelque chose là de. C'est depuis le 70.3, j'ai mon élongation à l'adducteur et du coup je prends anti-inflammatoire et automatiquement là avec les intensités de course, malgré les anti-inflammatoires, j'arrivais pas à courir si j'avais mal. Là, il y a quelqu'un qui crie à côté, je sais pas pourquoi. Et du coup voilà, donc il crie encore. Et ouais, voilà, donc il m'a sorti de ce que j'étais en train de vous dire. Je disais oui, du coup le 70.3 que j'ai dû arrêter parce que j'avais une élongation, j'ai toujours une élongation à l'adducteur. Du coup je me gâte d'anti-inflammatoire pour cacher ça. Et au final, avec les intensités de la compétition comme ça, j'ai eu mal, mais je suis fier de moi parce que malgré la douleur, j'ai continué. Et je me suis dit, ok, tu peux pas courir comme tu veux, déjà que t'es pas bon en course à pied, mais tu vas détruire les stations. Et du coup, voilà, j'ai eu mal au lunge et au burpees. C'est là surtout que ça me fait mal à l'adducteur. Mais franchement, j'ai serré les dents et je suis très fier de ce que j'ai fait avec ce que j'avais. La saison a été longue, j'en retire que du positif. Je vais être très content de mettre mon corps au repos, d'arrêter les anti-inflammatoires, de le mettre au repos, de soigner cet adducteur. Et aussi de pouvoir refaire une période de base aérobie. Donc c'est-à-dire pouvoir bosser sur ces fondamentaux, cette base aérobie, notamment avec WissIrox, ça va être ce qui va être prévu dans WissIrox. Dans la off-season, désolé, l'air est sec, j'ai la gorge toute sèche. Dans WissIrox, il y aura une off-season. Alors une off-season, on n'est pas off du tout, mais c'est simplement qu'on vient travailler différemment dans une période où il y a moins de compétition, dans un but d'être meilleur pour les périodes où il y a de la compétition. Donc ça va être très bien de travailler cette base aérobie, de reconstruire des fondamentaux solides. C'est quelque chose que j'ai pas pu vraiment faire cette saison parce qu'elle arrivait sans prévenir. Et du coup j'ai vraiment hâte de le faire. Repartir sur des fondamentaux de la basse intensité, construire cette base aérobie comme je l'ai dit et voir ensuite une fois que je vais mettre des intensités, que je vais remettre de l'entraînement aérobique dessus, ce que ça donne la saison prochaine. Et la saison prochaine vous me verrez sur les aérox en France. Je compte être bien régulier sur les aérox aussi, faire la saison complète en solo pro et en double mixte avec Apolline. Et voilà, merci à vous, franchement je vous ferai sûrement une autre petite vidéo au cas où parce que là il y a beaucoup de bruit, mais merci du soutien. Là j'ai croisé plein de monde, c'est fou, franchement je reviens toujours pas du nombre de personnes que j'ai pu inspirer dans le CrossFit et qui sont là et l'Aerox. Franchement ça me prend au trip et au cœur à chaque fois les mots que vous me dites. Et merci beaucoup parce que c'est là qu'on se rend pas compte des fois on est dans sa bulle en tant qu'athlète, on s'entraide. Moi je suis pas trop sur les réseaux, je publie mais je suis pas trop sur les réseaux. Et on se rend pas compte de tout ça, des gens qu'on inspire et des fois des gens qu'on aide à faire des choses qu'ils ne se pensaient pas capables et ça je trouve ça incroyable. Donc merci à vous.
Le job, il n'est pas fini. Voilà, je ne m'arrêterai pas du temps que je ne l'ai pas fait. Mon objectif de chrono à l'Aerox. Et je suis persuadé que je peux le faire. Donc je vais m'entraîner pour. Et je vais le faire. Et je vais vous montrer tout ça. Bon les amis, j'ai absolument aucune dégaine. Je pense que ce sera la dernière vidéo que je vous fais de ces vlogs. C'était un plaisir d'échanger, de vous partager tout ça de la manière la plus authentique possible. J'ai vu encore plein de Français entre temps, entre les deux vidéos là, entre les deux plans vidéo, j'ai vu plein de Français, des petits jeunes là qui ont fait 56 et quelques. Allez voir franchement dans les classements, on a vraiment des super talents. Franchement, il y a Steve là qui a fait podium dans sa catégorie d'âge. Franchement, on a plein de super bons athlètes en France. Il y en a plein des bien meilleurs que moi et allez les soutenir aussi, allez leur apporter de la force. Voilà, il y a tout le monde. Franchement, allez-y, que ce soit des Alan, des Quentin, des Xavier Dufour. D'ailleurs, voilà, ce soir il y a Xavier et Martin qui sont en double, double pro, en double élite même, encore au-dessus. Et voilà, vraiment, je vais pas citer tout le monde, mais allez leur donner de la force, y compris aux filles. Il y a Apolline qui a fait une super perf, voilà, donc je sais plus si j'en ai déjà parlé dans ces vidéos, mais bon, bref, elle a fait son record. Je suis fatigué franchement. Et il y a plein de super athlètes. Bon, Apolline automatiquement parce qu'on va faire des doubles l'an prochain ensemble, mais il y a plein de super athlètes aussi du côté féminin, à leur donner de la force. Et si mes vlogs ils peuvent aussi servir à ça. Donc allez regarder les leaderboards et vous verrez, il y a plein de super bonnes athlètes au féminin également. Je suis fatigué. La saison a été longue et je sais que bon, déjà je vais anticiper les remarques de certains qui vont me dire ouais, mais si t'es blessé si t'as une élongation à l'adducteur, machin et tout, déjà il y en a qui vont me dire mais c'est pas bon de prendre des anti-inflammatoires et de continuer à s'entraîner. Oui, c'est pas bon. Mais j'avais envie de faire ces championnats du monde. Bordel, je me suis qualifié. J'avais envie de les faire. Après, c'est la fin de la saison. C'est pas ce que je recommanderais en tant que coach, mais voilà. J'avais envie de les faire. Donc oui, j'ai continué à pousser la machine alors que j'aurais dû m'arrêter. Mais bon, c'est pas une excuse, hein. Franchement, j'ai fait un pas bon résultat. Bon, voilà. Faut relativiser, hein. Maintenant, si on m'avait dit il y a 6 mois qu'en faisant 58-20, j'appellerais ça un mauvais résultat, j'aurais dit t'es complètement con. Voilà, je relativise aussi, mais je change de main parce que je suis même mon épaule elle sature. Mais je relativise et j'essaye vraiment de voir le verre à moitié plein. Et je sais que c'était pas bon de continuer à m'entraîner malgré cette élongation à l'adducteur et que sûrement je l'ai peut-être même un peu aggravé, oui. Mais bon, je suis maître de mes choix, je les assume à 100%. Et là, voilà, j'assume également. Je n'ai pas pu courir comme je voulais, j'ai fracturé ma jambe droite. Parce que en fait, comme j'ai l'élongation à la côté gauche et que du coup j'avais mal quand je courais, alors que je l'ai déjà dit, hein, mais honnêtement, ça faisait 2-3 semaines que j'avais eu aucune douleur avec les anti-inflammatoires, aucune. Et là, automatiquement, avec l'intensité de la course, ça s'est réveillé, c'est comme ça fait partie du jeu. Et j'avais mal, mais du coup, je suis très fier de moi parce que j'ai continué malgré la douleur. Mais par contre, j'ai chargé ma jambe droite. Et donc la jambe droite, elle a pris tarif, mais j'en garde le sourire. Franchement, si c'était à refaire, je refais pareil, c'est pas une excuse. Et puis voilà, c'est des choses, ça fait partie aussi d'être un athlète. Et aussi pour vous expliquer mon mode de raisonnement, dans les sports de combat, les UFC fighters et compagnie, ils fonctionnent beaucoup comme ça. Il y a une règle un peu implicite qui dit que si avant le combat t'es blessé, tu le dis pas, tu le révéleras après le combat, peu importe le résultat du combat. Et je suis très d'accord avec ça dans le sens où si tu es blessé et que tu veux faire une course, fais la course, mais ne dis pas que tu es blessé avant de la faire. Moi, je suis bête et con là-dessus. Je suis désolé à ceux qui font l'inverse, mais je vous juge pas, hein, mais je parle pour moi. Mais soit tu décides de ne pas faire la course parce que tu es blessé, dans ce cas tu dis je fais pas la course, je suis blessé. Soit tu fais la course et tu dis rien. Tu vas pas te chercher des excuses avant même de faire ta course. Et après, du coup, tu peux en parler si tu as envie, tu vois. Et quand tu en parles, après, ça ne doit pas devenir une justification de ton résultat. Il faut que tu acceptes, c'est comme un contrat moral que tu signes. Tu fais la course en étant blessé, peu importe la perf qui sera retranscrite, c'est celle que tu vaux à l'instant T. Et voilà, c'est ça que moi, voilà, j'ai fait 58-20 et quelques, c'est la perf que je valais. Et je suis déçu automatiquement, le compétiteur, mais je sais qu'il y a mieux qui m'attend, que je vais bosser. Je sais que je peux beaucoup mieux et je vais bosser intelligemment et dur parce que bosser dur c'est bien mais il faut le faire. Bosser dur mais intelligemment surtout. Et je sais que j'ai la bonne méthodologie avec ce que j'ai déjà fait.
pour par exemple l'Aerox Grand Palais. Même à Berlin, j'étais en bonne forme, franchement. Euh, et voilà, c'est comme ça. La saison a été longue et je suis très content de moi. J'en garde que des enseignements positifs et même tout votre soutien et tout, ça me fait chaud au cœur. Donc que du positif et au contraire, ça vient. Si tout était trop facile, ce serait pas marrant. Donc c'est bien l'adversité. C'est tout le monde. Il y a une phrase qui dit en anglais aussi. Bon, je vous sors pas mal de phrases, mais tout le monde peut aller à la guerre. Bon, en anglais, elle est beaucoup mieux. Hein. Tout le monde peut aller à la guerre quand on gagne. C'est-à-dire que quand tu gagnes et que tu fais des bons trucs, c'est facile de dire je vais à la guerre. Mais quand c'est bleeding, quand tu saignes et que tu es blessé, est-ce que tu peux aller à la guerre? Eh ben, c'est ça, c'est là qu'on reconnaît les grands combattants. Et moi, je suis persuadé que c'est quand tu continues de t'entraîner dur et à faire les choses bien et à continuer à faire confiance à ton process, même quand les choses vont pas comme tu le souhaites, qu'il y a des bonnes choses qui arrivent. Et c'est exactement ce que je vais faire. Et parce que le meilleur programme, la meilleure chose que tu fais, c'est avant tout la chose dans laquelle tu crois. C'est celle-là qui marche vraiment. Donc moi je crois en mon process, je sais qu'il fonctionne, je vais continuer à le faire. La off-season avec Woostai Rocks va me faire énormément de bien et j'ai hâte de faire la saison prochaine et surtout de ne pas faire une saison un peu imprévue. Faire une saison où j'ai tout planifié et où je peux aussi planifier et dire ok bah, le triathlon c'est en second plan. Les runs c'est en second plan, les marathons etc. Et kiffer ma saison Aerox et apprendre de mes erreurs. Il y a plein de choses que j'ai appris et que j'ai envie de mettre en application même dans l'entraînement et que je ne pouvais pas faire parce que c'était dans une période où il y avait des compétitions, des races, des courses. Donc j'ai hâte de faire ça et de vous montrer ce dont je suis capable parce que croyez-moi 56-29 c'était loin d'être le chrono que je peux réellement faire mais maintenant il faut que je rende les actes aux paroles et c'est ce que je compte faire. Mais avant ça il faut repos et retourner à l'entraînement. Ciao tout le monde, merci à tous. Oh là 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 là, j'ai oublié encore. Je suis nul en tant que youtubeur, c'est horrible. Abonnez-vous, abonnez-vous, mettez un pouce bleu, mettez un like, mettez un boost, mettez un petit commentaire. Pas forcément pour moi, mais même pour les Français que vous soutenez. Mettez un petit commentaire pour le Français, la Française que vous soutenez à l'Irox. Voilà, ça sera cool, pas forcément pour moi, on s'en fout. Et merci à vous, je vous tiens.